niam, los zaum no kuv nrog koj tham seb. Hais dab tsi na? Ntev no lawm tsis muaj nyiaj li. Kuv hais tias koj twb cev tsis tab seeb thiab ces koj nyob es ua kom wb, kuv niag niam hluas nrog kuv wb mus muag khaub ncaws no. Os, koj txiv, yog ntawd no niam hluas nrog koj mus puas zoo saib mas? Zoo tsis zoo los tsis muaj neeg pab kuv lawm ces kuv mam li ua zoo saib mas koj niam. Ua li ntawd mas koj txiv, yog tias neb yuav mus no los mus los mus mas, tsis muaj nyiaj siv ces mus los mus, yog kuv mus tu nra rau koj tso na. Ua li ntawd koj niam. Ub, niam hluas cas zoo nkaus Hmoob tsis nyob tsev ne. Ub, txiv laus, Hmoob twb tsis nyob es Hmoob twb xov qhov rooj ne. Tuaj lim dhau Hmoob mus teb tas os. Los pem teb ho, los pem teb ces los zaum tom no. Sab sab tej hnub no ces sab sab li los zaum tom no. Ub, sab kawg li os. Ub, tuav tau ob peb hnub no sab kawg li thiab. Tshav kub dhau, sab sab tag zog li os txiv laus. Tsis ua cas, sab los wb mam mam mus, mus na. Es koj nrog kuv tuaj ces wb pais muag muag khoom khaub ncaws tau peb hmo no wb pw pw ua ke lawm pais txhob qhia koj niam laus na no. Txiv laus, koj khaws kuv koj na, tsam Hmoob pom txaj muag. Hmoob pom los hais tias wb yog niam txiv xwb na. Koj txhob hais tias txiv laus no, thaum wb pais muag khoom muaj Hmoob na. Es twb hu kam los ne, tsam tau nco hu tau ne. Thaum twg hu tau los koj hais tias tsis nco qab no xwb mas, wb thiaj li tsis xiam thaj os. Ub, es hais ntawd puas zoo mas, tsam tej thaum kuv hu es hu tau yuam kev ces haj yam txaj muag thiab. Tsam tej thaum koj nrog niam laus Hmoob pom ces Hmoob xav li cas rau wb ne. Niam hluas, yeej tsis pub Hmoob pom li os. Na. Ub, txiv laus txhob ua koj mas. Pais ces txhob qhia koj niam laus li na. Pais tau ob peb hmo ob peb hnub. Sab dhau, sab os, wb zaum no so tso. Sab kawg li, ncig ncig tau li mas ua kom mob ceg na. Ub, mob ceg los mob ho, tshav kub los kub, kub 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 tej ntsej muag no mas mob kub lug xwb. Los wb tau me ntsis nyiaj thiab ces txhob xav dab tsi ntau, pais txog tsev txhob qhia niam laus tias wb ua no na. Kuv mam li hlub koj thiab wb mam sib nyiag sib hlub xwb na. Ua li ntawd mas, tab sis los txog ces wb tsis ua pem tsev no na. Ua pem no ces pliag niam laus paub ces niam laus muab wb hlais na. Ua lam tau na, niam laus wb mas wb yeej sib hlub os. Ntev los lawm wb txoj kev hlub na, koj thiab kuv na wb nyuam qhuav tshwm sim hnub ib kiag los txog hnub no xwb na ces tab tom tseem xav xav hlub ces wb sib hlub nyiag sib hlub xwb es txhob pub koj niam laus paub na. Yog koj niam laus paub mas wb mas nyob tsis tau ua ke no na. Li ntawd rau koj. No ces neeg pom ho. Koj niam, koj ua tsi os? Kuv tig thov koj txiv, neb twb los los? Wb los, koj niam, koj tab tom ua dab tsi na? Twb yog neb mus ntev ntev tsis tau sua tej khaub no, sw sw kuv khaws tej khaub no pov tseg xwb os. Koj txiv, neb muaj puas lab khoom thiab na, puas tau nyiaj thiab na? Tau me ntsis thiab na koj niam. Yog li niam hluas neb los ces peb pais tsev.